El gran libro de la naturaleza. Hola a todos, bienvenidos al gran libro de la naturaleza. Este libro trata sobre todo el mundo animal y en cada episodio el señor oso contará una historia sobre uno de nosotros. Vamos, apurémonos o llegaremos tarde. Permanezcan juntos, no se vayan a perder. No quiero llegar tarde, vamos, rápido. ¿Listos? ¡Salten! ¿Qué sucede? Hoy hable sobre nosotras. Las historias del oso siempre son muy interesantes. Interesantes como nosotras. ¿Dónde está? No lo veo. Apuesto a que encontró miel en la colmena y se detuvo a disfrutarla. Ya saben lo goloso que es. Los pequeños deben aprender sobre depredadores. ¡Ahí viene! ¡Deja de saltar! Veo que todos están aquí. Bien, hoy el gran libro de la naturaleza está abierto en otro capítulo. Hoy les contaré todo acerca del lobo. Descansa un poco, madre. Te tengo una sorpresa, Bubu. ¡Una pelota! ¡Yipi, gracias! Madre, intenta dormir. No hagas mucho ruido. La abuela tiene una fiebre muy alta. Ya regreso. ¿Tienes fiebre? Déjame ver si estás caliente. Solo es una fiebre ligera, no te preocupes. Entonces podemos jugar con la pelota que tú me regalaste. Me gustaría, pero hoy no. Iré a jugar afuera. No es necesario gritar así. Bueno, mamá. Deja de jugar un momento. Necesito tu ayuda. Mira, mamá, mira. Escúchame, Bubu. ¿Podrías prestarme atención? Te estoy escuchando, mamá. Debes ir de inmediato al consultorio del doctor Cabra. Tu abuela está muy enferma. Tiene una fiebre muy alta y mucha tos. ¿Me escuchaste, Bubu? Sí te escuché, mamá. ¿Qué te pasó? Mi colita, me lastimé. Muy bien, no es nada. ¡Mi zapato! ¿Dónde está mi zapato? ¡Ay, me vas a matar! ¿Y dónde está? No sé, mamá. Tal vez allá, entre los árboles. No lo veo por ninguna parte. Espera acá un momento, te traeré uno de la abuela. No. Mamá, debo tomar uno de tus zapatos para Bubu. Toma, ya puedes irte. ¿Qué? Pero no me quedará bueno. Ay, deja tanto alboroto y póntelo. Muy bien. Ahora ve corriendo. Vamos, date prisa. No pierdas tiempo, la abuela no está bien. ¿Cómo puedo darme prisa si ni siquiera puedo caminar?
Ya me cansé de este estúpido zapato. Mira, le falta un zapato. Veamos. Oh, la fiebre está subiendo. Bien. Este era el lugar. ¡Allí está! ¡Lo encontré! ¡Yipi! ¡Mi zapato! ¡Encontré mi zapato! ¡Encontré mi zapato! ¿Qué está pasando? ¿Por qué estás aquí todavía? ¡Mira! ¡Mira, mamá! ¡Mamá! ¡Encontré mi zapato! ¡Tengo mis zapatos! ¡Mis zapatos! ¡Yipi! ¿Dónde lo encontraste? Se me ocurrió una idea. Acababa de salir cuando noté que el zapato de la abuela me apretaba. Ya no podía resistir el dolor. Me apretaba mucho y lo lancé al estanque. Luego decidí venir a casa y hacer los mismos movimientos que hice cuando estaba jugando con la pelota. Y perdí mi zapato. ¡Mi zapato! Así fue como lo encontré. Oh, me alegra que lo hayas encontrado, pero te pedí que fueras al consultorio del doctor Cabra. Está bien. Ya me voy, mamá. Espera, siempre quieres hacer las cosas a tu manera, ¿cierto? Todos los demás pueden hacer lo que quieren, pero yo no puedo. Bubu, debes aprender a obedecer. Si te pido que hagas algo, quiero que lo hagas sin hacer preguntas. Ahora ve al consultorio del doctor. ¿Qué te pasa? ¿Qué estás haciendo ahora, Bubu? Tengo una piedra. Deja de perder el tiempo y recuerda ir directo al consultorio del doctor. Ya voy, ya voy. ¡Oh, cielo! Se aproxima una tormenta. ¡No! ¡Una tormenta! ¡Debo encontrar refugio! ¿Ahora qué? Oh, la fiebre aún está alta. Oye, ¿a dónde vas? ¡Ven aquí! No es peligroso, me voy a casa. No me voy a quedar aquí si es peligroso. Ya. Pobre Bubu, se mojará con este tiempo tan horrible. No te preocupes, madre. Él sabe cuidarse muy bien. Me voy a casa. Voy a buscar a Bubu, madre.
Regresé, mamá. Qué bueno que llegaste. Ya iba a buscarte. Es más, les iba a llevar un paraguas para que tú y el doctor no se mojaran. Pero ¿dónde está el doctor? No viene conmigo, mamá. Estaba lloviendo mucho y tuve que buscar refugio bajo el árbol. Caían relámpagos. Era muy peligroso permanecer allí, mamá. Bubu, me desobedeciste de nuevo. Dime qué voy a hacer contigo. Lo siento, no quise hacerlo. La abuela está muy enferma. No ya llores, no sé qué mamá. hacer. Pobrecita. Quédate aquí al lado de tu abuela mientras yo voy a buscar al doctor. Debería darte vergüenza. No puedo confiar en ti para nada. ¡Espera! ¡Espera! ¡Yo iré! Oh, por favor, ten cuidado, Bubu, y regresa con el doctor lo más pronto posible. Mira eso. Tiene miedo de que el sol le caiga sobre la cabeza. ¡Qué tonto! Es muy gracioso. ¿Qué es lo gracioso, ah? ¡Basta ya o les lanzo unas piedras! ¡Ustedes lo pidieron! ¡Oye, no! ¡No debes lanzar piedras! Se estaban riendo y burlando de mí. ¿Qué esperas que hagamos si pasas con un paraguas en la cabeza cuando el sol está brillando? Bueno, debo decir que es un poco extraño. ¿A dónde ibas? ¿A algún lugar en especial? Voy al consultorio del doctor Cabra. Mi abuela tiene una fiebre alta y mucha tos. El doctor Cabra estaba a punto de cerrar el consultorio. Vengo de allá de traer esta medicina. Mejor te das prisa si quieres llegar a tiempo. No está bajando. Esperaré aquí hasta que regrese. Oh, no, se subió. Oye, pequeño, despierta. ¿Qué haces aquí? La abuela tiene mucha fiebre. Bien, escucha.
Dale esta medicina de inmediato a tu abuela. Le ayudará a bajar la fiebre. También la reanimará. Debo irme. Vete y asegúrate que se la tome. Yo iré luego. ¿Dónde está Bubu ya? No lo escucho jugar. Fue a llamar al doctor Cabra. Estarán aquí pronto, no te preocupes. Vete, te digo. Tengo que hacer una visita urgente. Después veré a tu abuela. Oye, ¿qué pasó? Me caí en el río, pero encontré al doctor y me dio la medicina para mi abuela. ¿Y entonces qué estás haciendo aquí? Estoy esperando a que se me seque la ropa. Bien, podríamos pescar mientras esperas. ¿Ah? Vamos, mira lo que ya atrapé. No puedo. ¿Qué quieres decir, ah? Bueno, le prometí a mi mamá que iría directo a casa. Te detuviste a descansar en lugar de correr a la casa con la medicina. Sí, lo sé, pero nunca lo averiguará. Tiene una fiebre muy alta. Tiene pulmonía. ¿Qué se puede hacer, doctor? Dígame ya. No hay mucho que podamos hacer. Si hubiera tomado la medicina, su fiebre habría bajado y estaría controlada. La única solución es llevarla a un hospital. Llamaré a una ambulancia. ¿Siempre eres tan distraído? Tienes los zapatos al revés. ¡Ay, qué tonto! Espera un momento. Quiero darte este pescado para que lo lleves a donde tu abuela. ¡Vaya! ¡Gracias! Vete, rápido. Creo que viene la ambulancia justo a tiempo. Llévenla al hospital, ya las alcanzo. Esto ayudará a que la abuela se mejore. Gracias, cariño, gracias. Ya me siento mejor. ¡Oh, no! Es tu culpa. Si algo malo le pasa a la abuela, será tu culpa. ¡Esperen! ¡Esperen! ¡La medicina! ¡Esperen! ¡Esperen! ¡La medicina! ¡La medicina! ¡Oh! ¡Esperen! ¡No! ¡Todo es mi culpa!
Esto nunca habría pasado si hubiera hecho lo que me dijeron. Perdóname. Abuela. Eso sucede cuando no haces lo que te pide. Esperemos que haya aprendido la lección. El lobo. ¿Cómo está clasificado el lobo en el reino animal? Los lobos pertenecen al orden de los carnívoros, a la familia de los cánidos y a la especie Canis lupus. Tienen un cuerpo esbelto y musculoso y una cola larga y peluda. Varían en color, pero generalmente van de un tono gris a un marrón rojizo. ¿Cuántas especies hay y dónde viven? Todos los lobos pertenecen a una especie, Canis lupus, que a su vez se subdivide en varias subespecies esparcidas a lo largo de Asia, Norteamérica y Europa. Casi siempre los lobos prefieren vivir en bosques, pero los hay en regiones montañosas y en las tierras bajas. ¿Cómo viven? Los lobos son animales sociales y territoriales. Viven en pequeñas jaurías de estructura social muy rígida, lideradas por una hembra y un macho dominantes. ¿Cómo se desplazan? Los lobos por lo general se desplazan al trote. A este paso recorren fácilmente distancias entre 10 y 20 kilómetros por día. ¿Qué comen? Básicamente los lobos se alimentan de presas más grandes que ellos, como ciervos y caribúes, pero también se alimentan de mamíferos pequeños como conejos y ardillas, por ejemplo. Si la caza escasea, los lobos se alimentan de bayas y otras frutas. ¿Cómo se protegen? Los lobos no tienen enemigos naturales y si no fuera por las peleas ocasionales dentro de la jauría, en muy pocas oportunidades el lobo tendría que defenderse. ¿Cómo interactúan con las personas? Muy mal. Desde la prehistoria, el hombre ha cazado al lobo y durante varios siglos fueron considerados como demonios, los lobos malos de los cuentos de hadas. Pero en los últimos años, los científicos han rehabilitado la imagen del lobo y lo salvaron de la extinción. ¿Pueden vivir en la ciudad? No, no pueden, pero en invierno algunos lobos se acercan mucho a los asentamientos humanos en busca de alimento. Bien, ¿aprendieron todos la lección? La moraleja de la historia es que cuando no obedeces a tus mayores tendrás toda una vida para arrepentirte. ¡Uy, miren quién viene allí!